saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa wa katatũ wa matukũ 8 mweinĩ wa Aprili wa kana mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, Sharon Ndinda e vaa nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na nthĩnĩ wa maũvoo asu nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mimi sina vita, mimi naelewa, nilipigiwa kura na watu wa mlima. Ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wa kabila. Gachagua kwĩa Mũsumbĩ Ruto nĩwamũvũnyanĩie mũsumbĩ imwe avete Mount Kenya ivathũkany'onĩ syoo. Na kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Seneta Methu kũsomea Mũsumbĩ Ruto methonĩ, emwĩa ndeũmũkĩa no ndaĩa ũmũnengete. Kulingana na waziri, na kama amesema tuko na mafuta ya kutosha, tutamwamini kwa sasa. Naku mũsumbĩ, andũ ala malikĩlĩĩle ũvoo wa mauta makwatwe na mĩsitakyo. Mauta Masakũ kwa vyũ, mwene kĩvĩla wa nzama ya mauta mbungenĩ nene ayasya Kenya ve mauta ma kwĩana. We have noted that there is a deliberate effort to defeat justice. Our plea to them is to continuously engage. Na maovisa ma ũiiti Makueni kũtĩsya kũtwaĩsya maandamano, ngavana alea kũthĩnĩkĩa mavata moo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nambĩa kũkũlya ĩkũlyo ĩla ĩkwasya atĩ, ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto na Rigathi Gachagua kũkomanĩa Nyandarua, na kĩla ũmwe kumya ũneeni ĩũlũ wa ũla ũngĩ, nũkwona ndũũ yoo ta ĩtonya kũsyokeea? Ĩtina wa President Ruto na Rigathi Gachagua kũkomanĩa Nyandarua, na kĩla ũmwe kumya ũneeni ĩũlũ wa ũla ũngĩ, nũkwona ndũũ yoo ta ĩtonya kũsyokeea? Aya, ũtũmani waku wete kũsilĩlya 39115 nĩ namba itũ. Ũtũmani mũkuvĩ, ambĩĩsya na ndeto Mũtongoi TV. Mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV, comment yaku nĩngũmĩsoma kĩsevenĩ. Na ĩndĩ yu twambĩĩsye na maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ĩtina wa ĩvinda yĩasa, nĩwakomana na ũla waĩ mũnini wake, ĩndĩ akũĩthwa kuma ovisinĩ Rigathi Gachagua, vala methĩana kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa ũla waĩ mũyumbe wa Ol Kalou, David Kiaraho, kũũya Nyandarua. Gachagua nĩwoosa ĩvuso yĩĩ kũmũlilikany'a Mũsumbĩ Ruto ũndũ wamũvetangie mwanyanĩ wa mũnini wa mũsumbĩ, aimwĩa kana nĩwamũvũnyanĩie. Mũsumbĩ Ruto nake aikũlya Gachagua ndakalikye ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nthĩnĩ wa ivathũkany'o syoo. Annette Mumo. Ĩtu ya ũteti nĩyanina kyathĩnĩ kya mboya sya kũvoyea mwĩĩ wa mũyumbe wa Ol Kalou mũtũtia David Njuguna Kiaraho kũya kauntinĩ ya Nyandarua. Ĩtina wa President William Ruto na ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩthĩana ĩmwe kwa ĩmwe. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President Ruto nũndũ wa kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ mwaka wa 2024, vaa aiweta kana ona ang'uthũlwa, ene nthĩ ma kĩĩmanĩ mayĩsya ũmunya ngoonĩ syoo. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua, ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamenda ene nthĩ ma Mount Kenya mamũnenge President ndaĩa, ĩndĩ mavũthĩĩsye aatĩĩi make, ala ũkũmaweta ta avũnyanĩi ma mbaĩ ya kĩĩmanĩ, wĩto ũla wavũthĩĩw'a nĩ Ruto. Nikiwa kiongozi, ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Ngalĩkonĩ yake, President Ruto aimũsũngĩa Gachagua nĩwaweta nthĩ ya Kenya ndĩ na mwanya wa ũkavila na ũnyanya wake na ene nthĩ ma Mount Kenya vai mũndũ wĩsa kũlikĩla. Hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. Sisi tukikuchagua, wewe hukuwa unaitwa Kamau, hukuwa unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. My brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wa kabila. Sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi, I know how to work with the people of Mlima. O na ũu wĩ o vo, President Ruto nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkomana na avinzani make ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mũsyĩ wa mũtũtia Kiharaho nĩwaweta ta waasya vanene na vala wamũkathĩĩa kumana na wendo wake yĩla ũnaĩ thayũ. Dad, where can I begin? You are not only my father, but also my mentor, my guide, my advisor, my disciplinarian, my business partner, and my greatest supporter. On my 21st birthday, David did something that no one we knew had ever done before for his girlfriend. He threw me a huge birthday party at the Nairobi Hilton Hotel and paid what must have been a very huge bill himself. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Nĩ mũvea Annet, na ĩndĩ tũisonga na mbee maũvoo makonetye asu, seneta wa Nyandarua John Methu nĩwasaanĩsye ĩngĩ ĩtina wake kũlĩsa kĩtanĩ na kũsomea Mũsumbĩ Doctor William Ruto metho kwa metho ĩũlũ wa ũvalũku wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Ayasya we ndeũmũkĩa, ekĩte kwĩthĩwa amũnengete ndaĩa vala kaneeni ka Methu kavaũa mala kauta. Methu aneenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa ũla waĩ mũyumbe wa Ol Kalou David Kiaraho, aitata mũyumbe wa Kĩkũyũ Kĩmani Ichung'wa kũneena naĩ ĩũlũ wa Gachagua, ũndũ Methu ũkwasya ũmũneenea naĩ mbũmbanonĩ sya kũndũ kũngĩ. Ngewa ĩsu nĩtũendee na kũkũmbanĩsya yavya, nĩngũnengeleelya yu twĩthi kwa Dan. Ũnyivu wa kĩtai wa mauta ma ngalĩ, na mũno mũthemba wa petrol, nĩũendee ũkũsĩĩwa isesenĩ sya mauta kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ. Atwai ma ngalĩ o ũndũ ũmwe na mota mailasimĩka kũvinga lainĩ kũla kwĩ na mauta. Atandĩthya ma viasala wa ngalĩ na mota sya bodaboda maikaĩa silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa kũtwaa kũmina thĩna ũũ wa mauta mayumbũla kavindanĩ kala kwa kũsĩĩwa ũnyivu wamo, viasala syoo syĩthĩawa syendee na kũtambaĩka na kũkwata wasyo mũnene. Dan. Thĩna wa kĩtai wa mauta no ũendee na kwĩkũmbĩla atandĩthya na mũno mũno atwai ma bodaboda na ala angĩ mathũkũmaa ũkalĩkonĩ wa ũkui. Ũũ wĩũka ĩtina wa kwĩtha ivetolo o imwe ite na mauta, kũũ ivetolo ta ilĩ sitiĩtwe syĩta mauta, vala ũtalo mwingĩ na mũsukumano ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mũsyĩ ũũ wa Masakũ. Na hiyo ni hasara kubwa sana kwa hii town. Juu ukiamka kama uko na motorbike na huna mafuta unakwama. Tumeathirika sana juu kama huna mafuta huwezi kwenda kubebana. Inabidi tu uweke parking. Na ukiweka parking, unaenda kutafuta mafuta, unalipa fare, unaenda kutafuta mafuta. Unatumia fare kwenda na kurudi, unatumia fare. Tunaona hiyo ni hasara. Kwoou thĩna witũ mũnene ti wa mauta Masakũ, yu ko tũtembeaa, yu ndiendete kyathĩnĩ kya mathiko, na ngalĩ yakwa ndyaũngama nũndũ wa mauta, yu ko ndonya kũthi. Atandĩthya ala mũno mekwatasya mauta kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo, ta wa ũthoosya kĩw'ũ na syĩndũ ingĩ, namo no maendee na ũtalĩ na wasyo ĩtina wa ngalĩ syoo kũũngama ite na mauta. Na mafuta. Sasa ukitoka kwa petrol station unapata ni laini ni refu, na kufikiwa inabidi sasa ungoje masaa, na ni ile kazi ya kuhustle, ile ya kupambana. Kwa hivyo tunaomba serikali ituchangie, ichangamke, Mafuta iko, wateremshe mafuta ifike huku mashinani. Sasa tunaumia. Kama sisi tunategemea biashara ya magari, tunaumia sana, hakuna mafuta. Ũũ wũka ĩvindanĩ ĩla atongoi maendee na ũkũlw'a mamanthe ũsũngĩo wa thĩna ũũ na kũneenany'a na mũvĩa ũla ũũngamĩe maũndũ ma mauta vaa Kenya nĩ kenda ũtonye ũnyaĩĩkya mauta ũndũ vaĩlĩte. Ndiũkũlya atongoi ala tũsakũĩte, mũno mũno maitũ ma vaa Masakũ, maneenee ĩũlũ wa mauta. Naku Mũsumbĩ, andũ ala malikĩlĩĩle ũvoo wa mauta, tĩasya atĩĩ, andũ aa makwatwe na mĩsitaki, nũndũ yaĩlĩte ĩkw'a tĩithĩnw'a nĩ mauta nthĩ yitũ. Ethĩwa nĩmoyĩte, masitaki, na syĩndũ na mbesa ila moyĩte iirikavĩwa, na tĩisyona vala syatwawa. Tĩikwenda kwĩw'a nĩmatwaiwe kotinĩ, na meitwaa oou ta makoani ala mekalaw'a tene na mekalaw'a oou, ũkesa ĩthĩa maũndũ nĩmathelile oou, tĩtĩ ũndũ tĩteũmanya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twataanĩsya na Dan kuma Masakũ, twĩthi kwa Benjamin Mwaka mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ ungu wa ũtongoi wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Nakuru East David Gikaria naweta kana nũkwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa mwaki kũneenanĩsya mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla mũvĩa ũũ, na mũno maũndũ ma mauta. Kĩkalo kĩĩ kĩkatwaĩw'a matukũ 9 mweinĩ ũũ wa kana. Aineena na andĩki ma maũvoo, Gikaria nĩwaweta kana Akenya nĩmekwĩthĩwa maimanya ũw'o ĩũlũ wa mauta ala manaetiwe vaa Kenya matavikie kĩwango kĩseo, ĩthingĩlĩĩla kana nthĩ ya Kenya yĩna mauta ma kwĩana. Benjamin. Ũneenany'a wa kĩlĩngĩsĩ kya mauta nũendee na ũkusĩsya vakuvĩ ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa mwaki. Nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ na ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Nakuru East David Gikaria yĩmũthokya minista mũvĩanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o kũvika mbee wayo mũthenyanĩ wa ũnĩ kũnenga Akenya ũthei ũndũ mauta ala makũmbĩlĩtwe nĩ kĩlĩngĩsĩ kĩĩ manavikie vaa nthĩ ya Kenya. The committee has formally required the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, alongside all relevant institutions across the petroleum value chain, to appear before the committee on Thursday, 9th April 2026 at 9 a.m. Gikaria atongoesye amemba ma nzama ĩno kavindanĩ kala ũkũneena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kĩkalo kĩĩ kĩkaumĩlya ũtheinĩ ũthooi na ũthoosya wa mauta aa, na vala meũwetwa ta mateneanĩte kĩwango kĩseo kya kũtũmĩwa. An engagement will be comprehensive and evidence-based. It will seek to establish, one, the origin and authorization of the alleged substandard petroleum product. Two, whether due process under the G2G framework was circumvented or undermined. Three, the adequacy or failure of quality assurance, inspection, and enforcement mechanism. And lastly, the extent of responsibility across institution and private sector players. Kavindanĩ kau, nzama ĩno ya mbunge nĩyathingilĩla kana kwĩna mauta ma kwĩana vaa nthĩ ya Kenya, na Akenya mayaĩlĩte ĩthĩwa na nzika nũndũ silikalĩ ĩ masembanĩ ma kũĩkĩĩthya kana mainesa kũnyamaa nũndũ wa ũnyivu wa mauta. Sisi tunaamini ya kwamba kuna mafuta ya kutosha kama vile tumeelekezewa na waziri, na si waziri, hata John Mbadi, kwa sababu nakumbuka alikuwa ameulizwa maswali haya katika mkutano hapo awali, na alihakikishia, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba tuna mafuta ya kutosha kwa wiki mbili zijazo tunaposuluhisha. Na mnajua hii kitu imetokea ni kwa sababu ya hii vita. Kama hii vita ingekuwepo, hii program ya G2G imekuwa ikifanya kazi kwa njia nzuri ambayo imekuwa ikituassure kwa quality, na mafuta imekuwa ikikuja kama vile imekuwa ikipangwa inaingia. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ĩndĩ ũsu nĩ mwaka mweũ, ti Benjamin, na twatanĩsya na ngewa ĩsu yake kũũya Ilovi. Twethea kĩsũanĩ kwa Angelina. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ syĩ mũsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga sukulu ta nzĩa ya kwĩsiana na mĩtuo ĩla ĩtaĩlĩte. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakomana na ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ, Wavinya Ndeti easya nũkũendeea ũkwata mbau alimũ na sukulu syonthe sya Masakũ nĩ kana kũendeea kwaĩlya kĩsomo kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ekomanĩtye na ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ kuma kauntinĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga masukulu nĩ kana iikavikĩe kũlikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte. We're asking the parents, please, the teachers have been responsible, they've taken care of our children. Now they have handed over the children to you. Please, parents, be responsible. Take care of our children. Vile walimu walitupatia watoto wakiwa, muwarudishe shule wakiwa hivyo. Na mzazi, msiseme ati mzazi hawezi. Unajua, there are parents nowadays who think that their children can control them. No, these children don't know much. You know, hawajui, na ukiwachilia mtoto hivi tu, mtoto ataenda akipotea. Nĩwathana kũendeea kũthũkũma e mwamba na alimũ kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũtwaa mbee kĩsomo na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmavikĩe kũtetheka ũndũ vaĩlĩte. Kwoou alimũ, kĩla ndonya ũmatavya ta ngavana woo na Ministry of Education, nĩngũendeea na ũmũnenga support ĩla mũkwenda, nũndũ syana ithi mũũsomethya nĩ syana syakwa, nĩ syana sitũ, na syana sitũ kwa vinya wa Ngai, no lasima ikwate kĩla syaĩle ũkwata. Kwoou Ministry of Education, tienda ũmatũngĩa mũvea mũno. Masakũ ithyĩ tũthũkũmaa na Ministry of Education nesa. Alimũ, principals onthe tũthũkũmaa namo nesa. Alimũ aa nĩmakathie vanene Ngavana Wavinya Ndeti kwa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo, vala yu ingĩ makũlya mavikĩe kũkwatwa mbau kũmatetheesya amwe ma alimũ kwa kũmatwaa isesenĩ sya kũalyũla mĩkalĩle kana rehabilitation centers. We are really grateful that the governor has been with us. Ametusupport kwa mambo ya bursaries, ametusupport kwa mambo ya maji, kwa matanki ya maji, amekuwa akitupatia facilities za county tutumie kama ministry. That we are collaborating with the county government of Machakos so that we see that our teachers get proper mental care in the rehabilitation centers that are available in Machakos. And if that is not possible, the governor will also assist in taking the teachers in rehabilitation centers. There's also an issue of drug abuse and alcoholism. As a county government, we are willing and ready to support our teachers who have such issues so that at least we can take them for rehabilitation, take care of them, counsel them, and then they go back to the society to do what they are supposed to be doing. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, makundi ma kũtetea haki sya maovisa ma ũiiti kauntinĩ ya Makueni nĩmanengane notisi ya mĩthenya 14 mayasya nĩmeũlika mũkomonĩ kethĩwa ngavana wa kaunti ĩyo Mutula Kilonzo Junior ndethĩnĩkĩa mathĩna ala mevo kwa methĩĩtwe vo kwa ĩvinda maũndũnĩ makonetye mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa. Matongoinĩ Matthew Sila wa Kenya National Union of Clinical Officers, makundi aa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũnenga Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa itheka, myako, malelũ na ũkui yĩmanyĩthya ene nthĩ kwambĩĩw'a kwa walany'o mweũ wa kũthiana lato wa itheka kana new valuation roll. Kyathĩ kĩĩ kĩkatongoew'a nĩ ngavana wa Masakũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, wakana ũũ wa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa kana maovisinĩ manene ma White House. Walany'o ũũ wĩthĩwa ũitetheesya ene nthĩ kũmanya ndĩvi sya itheka syoo, kũmanya lato wa itheka kwa nzĩa yĩna ũw'o, mũuo na ũmĩlu, kũmanya ũndũ ene nthĩ matonya kũtũngĩwa ngalama yĩla itheka syoo syatũmĩwa, na o ĩngĩ kũtetheesya silikalĩ ya kaunti kwĩka mĩvango ya maendeeo. Walany'o ũũ na ũla wĩ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti wĩthĩwa ũyete ũtheu, wĩananu, na ene nthĩ ma Masakũ kũmanya ũndũ matonya kũkwata lato wa malĩ yoo. Ĩngĩ ene nthĩ methĩwa matonya kũĩvĩa ndĩvi sya itheka kana land rates kwĩsĩla mũtandao wa adams.machakos.go.ke kana maovisi ma sub-county ala me vakuvĩ. Lika nthĩnĩ wa mũtandao ũũ wa adams.machakos.go.ke nĩ kana wĩyandĩkĩthye. County Government of Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. No kwĩthĩa wĩsĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o ta kũthĩnw'a nĩ maimũ, woi, mathabaũ ma kĩ-mũsyĩ, kana ũkethĩwa wĩ o na makoani, maũwau makũatĩĩe, kwĩthĩwa ũimenwa nĩ andũ mana, kana kwĩthĩwa wĩa waku wĩ na mathĩna. Yu Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, ũla wĩ kĩsionĩ kya 240 Katolonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ, e na ũsũngĩo wa mathĩna aa monthe. Pastor Daniel John nĩwĩthĩawa na maũthaithi kĩvathũkany'o kyumwanĩ, vala wa katatũ wĩthĩawa na ũthaithi wa ĩmwe kwa ĩmwe, wa kana akethĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo, wa kyumwa kũkethĩwa na ũthaithi wa kĩokonĩ, na kwambĩĩa saa 8 ayĩthĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo. O ĩngĩ, kwatĩanĩa nake Pastor Daniel John kĩla wa kana kwambĩĩa saa 1:30 kũvika saa 2 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV. Kwa ũvoo mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, kana ũmwandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ya WhatsApp, ĩla nĩ 0734745909. Pastor Daniel John e na ũsũngĩo wa mathĩna maku. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Mũsyaĩĩsya nĩtwauma ũthyũmũonĩ, na ĩndĩ nĩũkũlĩtye ĩtina wa President Ruto na Rigathi Gachagua kũkomanĩa Nyandarua, na kĩla ũmwe kumya ũneeni ĩũlũ wa ũla ũngĩ nũkwona ndũũ yoo ta ĩtonya kũsyokeeka. Na ĩndĩ kwĩsĩla 23915, Mũtongoi TV Philip Mũlĩli wa Kalawani aiye, nyie ndiona andũ asu maisyokeanĩa no ta East na West, umĩlonĩ wa sua na ũthũĩlonĩ wa sua. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku, eka ngũnengelelye ngewa ĩla nĩkwathĩte. Seneta wa Nyandarua John Methu nĩwaasanĩsye ĩngĩ ĩtina wake kũlĩsa kĩtaanĩ na kũsomea Mũsumbĩ Doctor William Ruto metho kwa metho ĩũlũ wa ũvalũku wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Ayasya we ndeũmũkĩa, ekĩte kwĩthĩwa nũmũnengete ndaĩa vala kaneeni ka Methu kavaw'a malakau ta Methu. Aneenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa ũla ũnaĩ mũyũmbe wa Ol Kalou David Kiaraho, aitata mũyũmbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kũneena naĩ ĩũlũ wa Gachagua, ũndũ Methu ũkwasya ũmũneenea naĩ mbũmbanonĩ sya kũndũ kũngĩ. Ngoja, Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator wa hapa ni nani? Mnajua kiongozi huyu, Mheshimiwa Kiaraho, ni rafiki yangu. Na jambo la pili, kiongozi huyu tumefanya kazi na yeye. And one legacy that will live ya Mheshimiwa Kiaraho ni ile kazi amefanya kwa mambo ya masomo. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Ol Kalou. Mnajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu Mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hataingia, ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie, mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu, Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa. Nimekubali sana. It is important kusema mimi, hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini, Mheshimiwa Kwenya. Kwani senator wa hapa ni nani? Kama senator wa hapa. Sasa nikisema, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha, kwenda kwa haraka, itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza, tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka, kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa, nimefanya siasa gani? Nikisema, Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika, nimefanya siasa gani? Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa, mtusi ndio tujue wewe. Tũithi Makueni, makundi ma kũtetea aki sya maovisa ma ũiiti kauntinĩ ya Makueni nĩmanengane notisi ya mĩthenya 14 mayasya nĩmolika mũkomonĩ kethĩwa ngavana wa kaunti ĩno Mutula Kilonzo Junior ndethĩnĩkĩa mathĩna ala me vo kwa ĩvinda. Maũndũnĩ makonetye mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũma matongoew'e nĩ Mathew Sila wa Kenya National Union of Clinical Officers, makundi aa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũnenga maovisa ma ũiiti insurance mbaĩlu ya maũndũ ma ũiiti na kwĩtĩkĩlya ũteti kũlikĩlĩĩla maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ĩno ya Makueni. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Mathew Sila nĩwaũya mũno mawĩthyũlũlũko mate ma kwaĩla ala manesi vaa kauntinĩ ya Makueni methĩĩtwe maivĩtĩla kĩndũ kĩla wenda kĩsio nthĩnĩ wa mĩthenya 14 yũkĩte. Vathũkũma na ũu, maiweta nĩmeũtwaĩsya mĩatĩanĩo na kũkomea wĩa. Whereas we appreciate what the government has done in the return to work, in acknowledging and using the career guideline for clinical officers, even implementation of that career guidelines, I must tell His Excellency that the department is deliberate to ensure it defeats justice. Because when you take some people to the correct job group and others you take them to one job group higher, or you fail to take them correctly. For instance, people that were in job group H before the career guideline was implemented for clinical officers were actually taken to J, and then conversion of contracts were converted at J. Where is seniority? So officers who were actually now supposed to have gone to K are still at H. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Muriuki Murwathika. It is very much unfair for the government to purport that they stopped contracts, punitive contracts, that is the county contracts, only to replace them with very punitive hospital contracts, which they have made so widespread. We know that the only person who is supposed to employ workers in Makueni is the Makueni Public Service Board. But these ones are being employed by the hospitals. We would like to tell that the people of Makueni that if they have been complaining here and there for substandard services, it's because the people who have been employed are not given the right terms, and so you don't expect somebody who is underpaid to give good services. Aisũngĩa kĩĩ, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni Avi Mũlei nĩwenda ngwatanĩo ĩĩ ya manesi metĩkĩle mekale nthĩ maneene. Aiweta ta silikalĩ nĩmeyũmbanĩtye kwa ũneenany'a wa kũmantha ũsũngĩo wa vala mekwĩw'a meavinyĩĩe. Our plea to them is to continuously engage, because this county government is very open to engagements with unions, and just the same way we treat our partners, we treat unions the same way. So they are important stakeholders, and we have engaged them in almost every single forum that they need to be engaged, including the establishment of a staff establishment. We have minutes, we have attendance lists to confirm that they are part of us. So today, because I think they wanted to get the rest of the issues that are pending or they feel that need to be addressed, we are asking them to come to meetings. And we are ready for meetings as early as even today. Tomorrow we are here to engage. And that is why the office of the ECM is domiciled within a public facility like a hospital like here. It's not outside. So the ECM for health lives within the premises of a facility like this, and we work within those structures. Mũtongoi TV kuma kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, nĩwaumya mwamũlo ivandĩ syonthe ila ikwatĩtwe nũndũ wa maũndũ ma mathiĩlĩko yasya kwĩkala na kĩvandĩ kya mũndũ nĩkwĩthĩwa nũmũtaĩte nĩ ũvathũkanu na aki yake, na ĩngĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao. Murkomen aneenea nũũ Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui ĩvindanĩ ĩla wavingũa sub-county nzaũ ya Nũũ, vala wakũlya ala mosewa ivandĩ matũngĩwe meyandĩkĩthye ta akũni ma kula. Onesmus. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya mwamũlo wa kũlikwa kwa ivandĩ sya ene nthĩ ila syĩthĩe ikwatĩtwe nĩ andũ mbene kana ikundi sya kũnengane loan kumana na mathiĩ ala ene ivandĩ isu methĩwa me namo. Nimepata habari ya kusikitisha sana kwa Kenya mzima. kwamba kuna Wakenya wengi wako na IDs, washachukua ID, lakini hawana ID yao kwa sababu walipelekwa wakawachwa kwa hospitali kwa sababu hawajalipa pengine medical bills, wengine wamewacha kwa duka, wengine wamewacha kwa watu wa Shylock, wengine wamewacha kwa muuzaji wa chang'aa na busaa, ati nishikilie hii ID, nipatie kikombe moja niweze kukunywa. Mimi nataka kusema ya kwamba ID ya mwananchi yoyote sio kitu ya kuweza kushikilia ya kwa niaba ya pesa. Aineenea wodinĩ ya Nũũ ĩla ĩ Mwingĩ ya Katĩ kavindanĩ kala evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane sub-county nzaũ ya Nũũ, Kipchumba nĩwaweta kana kũkwatwa kwa ivandĩ sya ene nthĩ nũte na mwĩao na kũvata ene nthĩ akĩo ya kĩdemokrasia. Nataka niamrishe ya kwamba ile IDs yote yenye iko mahospitali, ile IDs iko kwa sehemu ya Shylock, na ile IDs iko kwa maduka ya watu iweze ikarudishwa mara moja kwa wenyewe, kwa sababu hiyo, that is not a legal tender. Murkomen enda ivandĩ isu ilekwe na itũngwa ene no kana kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte mwaka twathi. Minista ũũ nĩwakũlya makivũ na anini moo kũĩkĩĩthya w'onthe wĩ na myaka 18 na ndavikĩte kwosa kĩvandĩ nĩwavikie na kwosa kĩvandĩ no kana kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani. And I want to ask every Kenyan who has their ID in any of these institutions to go for their ID, and if it is denied, they report to the next police station so that any person who is holding anybody's ID as a legal tender must release it forthwith so that Kenyans can register to become voters. Mkenya ako na haki ya kupewa identity card, na tuko na program ya kuhakikisha kwamba nimeambia officers wote wa kupeana IDs watoke maofisi yao waende ile outreach program kufikia wananchi wakishirikiana na machief ili kuhakikisha kila mmoja amepewa ID yake. Mimi nataka kuamrisha hawa chiefs wenye wako hapa, hakikisha kwamba hujakaa kwa location ambayo kuna mwananchi amefika miaka 18 na hana ID yake. Kila mmoja ahakikishe amepata ID na mshirikiane na registration team kuleta outreach program kwa location zenu ili wananchi wapate ID. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya. Ĩndĩ ĩkũlyo nĩ ũkũlĩtye kana ĩtina wa President Ruto na Rigathi Gachagua kũkomanĩa Nyandarua na kumya ũneeni ĩũlũ wa kĩla ũmwe ĩũlũ wa ũla ũngĩ, nũkwona ndũũ yoo ta ĩtonya kũsyokeka. Facebook wasĩtye, Dominic wasĩtye, wanajuana, we're just pawns in their game of chess. Kũema Mũkũ asĩtye, ndũũ ya anasiasa ndĩthelaa, ndũũ ĩsu yĩvo na yĩũka kũtia ala mekwasya one term vathũku. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, Sam Carl wasĩtye nĩ siasa, aenda andũ ma Mlima mone e vamwe nake nĩ kenda kura syaanĩke ĩvinda ya kura, mtachanganywa muone mama mboga iko wapi saa hii, suffered for 4 years. Na ĩndĩ ũsu nĩ mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa nĩtũũkomana na Lazarus wa Mũsyoka wa kuma kanisanĩ wa ATG, nĩ bishop, nĩ kenda ĩndĩ ũsethĩa nĩwatũtetheesya kũtanuka maũndũ me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa siasa, ũndũ kanisa yaĩlĩte kwĩthĩwa ĩtaenie na maũndũ ma siasa. Ĩvinda ĩkuvĩ ĩvĩtu, mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nũkwasya, nũnaisye kana kanisa nĩyaĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nĩ kwĩthĩwa nĩyo yalikilye mũsumbĩ Doctor William Ruto kĩvĩlanĩ. Nake Archbishop Kĩvuva Mũsonde asya kanisa ndyaĩlĩte kũtũlwa mũtĩ. Kwoou maũndũ ma kanisa na ũteti maĩlĩte kũlikana ata? Nĩtũũkomana ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa tũneenanĩsye maũndũ asu. Na ũkethiana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko. Sua kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu. Sua kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua mbua nini, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, sua kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa. Ũiiti mwaĩlu Nĩ ũla ũtaetae mĩisyo mĩĩnĩ yitũ, na